Eski se le crépuscule de l'Europe? Eski se lafin de la sivilizasion eropeenn? Telle est la question, lezami. Kouma zot pe trouve an se moman, on va dire que les fantômes du passé pe revini. E set fwa si, sa pe vinn avek enn eleman ki pa ti ena avan, leleman nikleer, leleman de destriksion masiv, leleman d'aneantisman de sivilizasion. Kouma zot pe trouve, il y a une très grande escalade en Russie. 300 000 personnes mobilisées. Officiellement. Boukou Ris pe kit le pei. La Russie pe zwe so lexistans. Si La Russie perdi sa lager la, ena gran sans ki so teritwar kapav koumans demantle. Donk, zot imazinn zot, lezami, dan ki sitiasion nou ete. E fek la, inn arive taler la, Nord Stream 2, sa gazodik ki lie La Russie avek Lalmagn la, inn sibir enn akt de sabotaz. Nou pa kone de ki. E donk, mem laprovizionman an gaz de Lerop, li konpromi an se moman. Zot kone, bann kamarad, tou sa ki pe arive an se moman, li bizin arive sa. Depi 70 an, ale depi 100 an, limanite, sirtou bann pei devlope, inn investi otan miliar, trilion de dolar dan larmeman, bann indistri darmeman, bann indistri de ger, de mor. E tou sa poukwa? Bann arm nikleer. La Russie ena 10 000 tet nikleer, Lamerik ena 15 000 tet nikleer. Me tou sa bann zarm la kifer existe? Eski se pou fer zoli? Eski se pou fer, mwa, mo ena 15 000, twa to ena 10 000? Non, lezami. Enn zour ou enn lot, sa pou servi. Sa pou bizin servi. Kouma inn arive enn fwa dan listwar, Hiroshima, Nagasaki, petet ke nou pe al ver enn nouvo konfli, enn nouvo tip de konfli. Enn konfli kot, kouma Einstein ti dir, petet ke se limem ki dir sa. Nou kone ki la trwaziem ger mondial pou servi zarm atomik, e la katriem ger mondial, bann dimoun pou servi fles ek lepe. Donk, lezami, nou dan enn vre sitiasion dramatik. Petet ke la sitiasion pe se dekante, me kouma mo dir zot, La Russie inn rant dan enn angrenaz. Ek si to pran pwin de vi ris, me li pe lager pou so lintere. Kan l'OTAN inn vinn o frontier de la Russie, depi 30 an, l'OTAN pe al ver lest. E La Russie, komie, inn proteste kont sa. Me eski l'OTAN inn fer kelke soz? Eski l'OTAN Linn dir, wi, Larisi, il y a plus l'Union soviétique, nou nepli o tan de la guerre froide. Vwala, nou trouv enn nouvo akor avek Larisi pou ki nou fer enn nouvo lemond. Me ki'nn arive? Sa mo dir zot, dan sa lemond la, mo bann kamarad, se enn lemond san pitie sa. Se enn mond kot zis lafors ki regne. Zis lafors ki regne. Bann pli for ki regne. Zot pe konpran mwa? Donk, parski tou seki'nn arive depi se 30 dernie zane, bann Amerikin kontigne etann zot inflians an Erop de Lest. Aster Larisi pe dir li pa aksepte ki Lamerik pran Likrenn. Zot pe konpran mwa? Donk la, fransman, nou trouv nou dan enn sitiasion ki, mo panse, pou al ver enn eskalad ase serye. Mem si zot pe dir ki bann lezot pei pe dir apel o kalm, tousa, me non, me kouma to kapav apel o kalm? Kouma to kapav apel o kalm? Larisi inn perdi boukou zom an Ikrenn. Sel zarm ki li reste pou li sov limem, me se lezarm non konvansionel, se lezarm atomik. Kouma to kapav, si Larisi zet lezarm, be, Larisi mem ki pou disparet. Ek Vladimir Poutine ti deza dir, enn lemond san Larisi, li pa interese avek sa kalite lemond la. Donk, mo bann kamarad, be, nou pa kone ki pou arive, me lasitiasion tre grav. Sa fe inpe, koumsi dire, kouma mo kapav dir zot sa, enn santiman ase bizar, parski nou kapav dir ki lasivilizasion eropeenn, lasivilizasion oksidantal, se koumsi dire enn sivilizasion ki sak siek bizin enn konfli pou, mo pa kone mwa, eliminn dimoun, pou gagn lager, pou gagn konfli, konflagrasion. Parski Lerop inn konn zis 80, 70 an de pe. Apre, ti ena biensir bann ger an Yougoslavi, ti ena bann ger, sirtou an Irland di Nor, ti ena bann lager ant l'IRA e le rwayom e Angleter. Donk, me la, nou ariv dan enn konfli, enn eskalad ki vreman inn pran enn tou lot anpler. Ok, mo bann kamarad, me nou pa kone ki pou arive. La, nou sir ki gaz, Lerop pou mank boukou gaz. E legaz servi pou le sofaz, tousa. Donk, zot imazinn zot, an Erop di Nor, an Almagn, tousa ki kapav arive, parski Lalmagn, fransman, 80 milion dabitan, li depann boukou lor sa gaz la, e la, sa gazodik la mem inn exploze, kwa. Kouma to kapav konpans sa? Pe koumans koz rasionnman, pe koumans koz peniri denerzi, tousala, be, zot trouve, se lemond, lemond pe sanze, lezami. Bann Eropeen, bann Oksidanto, inn viv boukou, boukou alez pandan, nou kapav dir, 400 an. Eski se enn tournan istorik, enn tournan politik ki pe arive apre 400 an de dominasion oksidantal dan lemond? Eski nou pe al ver enn tournan? Se sa ki pe zwe an se moman. E kouma zot kone, tou sa bann zafer la, li pa fer dan lape sa. Li fer touzour avek bann troub. Me nou espere ki, nou kapav zis espere ki sa pou retourn a la normal. Nou pa kone. Ciao, lezami.